Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 10 tlawngkai ni khat zing ahcun Falam peng ah CNDF le ralhrang an kap aw rero. Taingen ah ralhrang pawl bu an khuar thei zo. Hakha ah an kap aw, ralhrang pakhat a thi, tualsungmi pali hriam an tuar. Kali thlanglam kau ah helicopter in ralhrang thazaang an thlak bet. Nupinu that ih a ruang philhlotu Saw khuapi kawm ah an hmu. Yangon ah Rakhine ihsi raltlan tlawngta a thlai aw that. Likikaw ah SSPC ralkap pahnih ralthuam thawn mipi ralkap kut ah an pe aw. Dibayin ah Y-8 vanzam ih ralhrang ration thlakmi mipi ralkap in an laksak. Pauh peng ralhmai ihsin ralkap thar pakhat ralthuam thawn mipi lamah a let aw. Nyaunglipi nih pawngsual hmang Pyusawṭhi an kap that. Ṭaze ih kah awknak ah ralhrang pahnih an thi, sniper meithal pakhat an long ngah. Ṭaungta peng ih ralhrang pawl an sim ih ralhrang panga an thi, pariat hriamhma an ngah. Wantu ah ralkap pakhat mipi lamah a let aw, ralbawi telin ralhrang pasarih an kol. SSPC zualko boat, Typhoon Uwan in Philippines a nuai thok lala. Sumthleng ret le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam peng ah CNDF le ralhrang pawl an kap aw rero. Uibula ihsi Falam pan ih hung so SSPC ralhrang ralkap thazaang tam tham zet cu CB sungtel Falam peng hriamkai CNDF in lamlak ihsin an rak bawh ih mizan sim zawng ihsin Uibula le Falam karlak hmun pakhat ah an kap aw rero tiah thei a si. Ralhmai ih um mipi ralkap pawl sahimnak le ralrelnak hrang ruat in an kah awknak hmun ciah cu rel lang a remcang lo tiah ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Kan nau le pawl sahimnak hi kan ret thupi a ṭul tuk. Tufang ih an kah awk lainak siseh, neta vivo ih an location pawl khal a tikcu lai ahcun phuangzar lo dingah tualsung mipi le media pawl kan lo ngen duh. Tlunvan ral hi ruah tel lo a theih lo. Social media a cak fawn ih ralkap council lam hna a thlen cun raldo vanzam thawn in thum ciamco thei. A lakah thinlung sia rak pu ih ralhrang pawl hnen ih in rak zuar duhtu minung tla an um pang thei. Ralhmai thu hi cu a tikcu lai fang ahcun kan phuang dah lo. Falam khuapi lak do awk lai khalah media pawl rinum zetin nan rak ngui thei kha media pawl kan lo fak in kan lung khal a awi zet. Tuiṭum khal kan lo ngen sal duh. A lehhnu raldai ahcun thusuah kan run tuah leh ko ding, tiah CNO hruaitu pakhat in a rel. Kali thlanglam kau ihsi Uibula ih hung so ralhrang ralkap rual cu lamlak ih rak kaptu um loin Uibula olten an thlen hnuah tini zan hrawng ihsin Falam lam panin rallam an hun sial thok. Uibula le Falam karlak ih kah awknak ah hin mizan tiang ahcun CNO CNDF ralkap pawl an co a ṭha sawn ih ralhrang pawl cu hmainor peh thei nawn loin an hrantang tiah tualsung media hrekkhat in an tarlang. CNA ralkap pawl cu November ni 1 zan ihsin Falam an suahsan ih tufang ahcun Uibula ihsi hung so ralhrang ralkap rak khamtu um sun cu CNDF ralkap vial an si hrih in a lang. Falam khuapi hi inntek CNO CNDF ralkap le CB le an alliance ṭangrual pawl in 2024 November ni 9 ihsin major operation an rak thok ih 2025 April ni 9 ni ah ralhrang kut ihsin an rak la fel thei. Thla 5 sung harsa zet ih an rak laknak ah hin ralkap council lam in vanzam ṭum 1000 lenglo bom an rak thlak ih ralkap thazaang a za telin ṭum hnih ṭum thum an thlak bet hlei ah Kalaymyo ihsi khalin mizal thawn nasa ten an rak kah bawm. Cucingin mipi ralkap paralṭha nunnak a za tel thap in CB le an alliance ṭangrual an zaten pawlkom 20 deuhthaw ṭangkhawm in Falam khuapi cu ralhrang pawl kut sung ihsin harsa zetin an rak la suak thei. Tufang hi Chin ram saklam kau le Lairawn ah ralram boruak a sosan lai fang a si ih kan mipi ralkap pawl hrangah thlacamnak, peknak le a ṭul caan ih sup awk theinak thawn ṭan la cio dingah kan sawm aw duh. Taingen ah ralhrang pawl bu an khuar thei zo. Chin ram saklam kau Tidim peng sung ih Taingen khua ah ralhrang ralkap pawl in November ni 7 zan ihsin bu an khuar thei zo tiah thei a si. Ralhrang ralkap pawl hin a hlan ih anmai rak umnak kem hlun an luah sal ih hmunhma timtuah in bu an khuar. Kali ihsi hung so ralhrang ralkap rual le Tidim ihsi vung suk ralhrang ralkap rual cu CDF, CDM Siyin le PDF Zoland inntek ih hohanak in CB ralkap pawl in sak le thlang in an rak kap rero nain kham thei loin ralhrang pawl cun an nor neh vivo. Tufang hi CDF CDM Siyin mipi ralkap pawl khal Taingen ah an um thotho ih ralram boruak cu a ṭang zet tiah thei a si. Mizan kha ralkap rual Taingen ah an lut. Khatlam khatlam in an um veve ih boruak cu a sosang ti a theih. An kap aw nasa, meithal awn ringpi in kan thei thei, tiah tualsungmi pakhat in a rel. October ni 27 ni ah khan Kale ihsi hung so ralhrang ralkap pawl cu Mualpi an thleng ih CDF CDM Siyin in an rak kap. Ralhrang lam in an hun nor so vivo ih kah awknak hi nitin deuhthaw in tu tiang a suak ringring. Cuvek thotho in Tidim ihsi vung suk ralhrang ralkap rual khal PDF Zolen hohanak in CB ralkap rual in an rak kap ih ralhrang ralkap pawl ih kaihmi tualsung mipi 14 le mipi mawtaw an lonsakmi pawl khal ralhrang kut sung ihsin an laksal thei tlunah ralhrang lam thi le hlo an tam. Rallam boruak sosang thei ringring a si tlunah phaw ih son dingah ralhrang pawl hin mipi kaih an hman ruangah mipi khualtlawng veivak ralring dingin dothlengtu ralkap pawl cun an than. Tidim peng sung ih kah awknak ruangah Kale, Taingen, Tidim tluan ih khua 10 leng lo cu suahsan in tufang hi tualsung mipi pawl ral an tlan rero a si. Hakha ah an kap aw, ralhrang pakhat a thi, tualsungmi pali hriam an tuar. Mizan sun November ni 9 zing, zinglam nazi 9 hrawng ah khan Hakha ih Khuathar veng ah CDF Hakha ralkap in SSPC ralhrang ralkap duty an va kap ih ralhrang lam pakhat thi in vengsungmi pali in hriam an ngah tiah thei a si. Hakha ih Khuathar veng Thlantlang lam fehnak zin pial ah civil thuamhruh ih khualtlawng veivak rak cek rerotu ralhrang pawl cu CDF Hakha ralkap in an va kap ih ralhrang pakhat cu a hmun ah a ril curco. Midang pakhat khal a kut le a ke ah hriamhma a tuar. Mipi ralkap an dungsip hnuah ralhrang pawl in sursum kah in meithal an kap ciamco ih vengsungmi pali an tuahmawh. Culak ih pakhat cu a ke ah hriamhma na zet a tuar ih sizung ah an tlanpit cih, tiah laihlum mi pakhat cun a rel. Ralhrang pawl ih meithal tongpa kahmi hin inn pakhat ih gas dur a ngah ih cu inn cu a kang. Vengsung mipi in tlawm ngai in kangmei cu an phalh vualvo ih tuahmawhmi dang um lo tein an phalh ngah thei, tiah an rel. November ni 5 ni simlam nazi 5 le a khuai hrawng ah khan Hakha khuapi ih ralhrang pawl in Hakha ihsi peng 6 hlatnak Loklung khuahnar ih CDF Hakha gate cu an rak kap ih CDF Hakha ralkap pakhat in nunnak a hlan hlei ah an meithal zun 10 lai an rak sungral dah. Cun kan dungthla October ni 16 ni ah khan CDF Hakha ralkap in Hakha khualipi thawnginn an va sim ih CDF Hakha ralkap pathum, CNA ralkap pahnih le thawngtla dang mi 10 an run suak thei. Hi ṭum an kah awknak ah ralhrang lam mi paruk an thi ih CDF Hakha ralkap pakhat in nunnak a hlan. Kali thlanglam kau ah helicopter in ralhrang thazaang an thlak bet aw rero. Kali peng le Kankaw peng ritawknak Handawari Pyusawthi khua ih ralhrang outpost camp ah ralkap thazaang le ralthuam helicopter in an thlak rero tiah thei a si. Kalaymyo ihsi pok Mi-17 helicopter pakhat in October ni 9 sun nazi 12 le a khuai hrawngah Handawari Pyusawthi khua ih ralhrang hmun ah ralkap le hriamhrei a va thlak. November ni 5 zing nazi 9 le minit 45 ah khan ralkap council raldo vanzam in Handawari khuakawm ah bom voihnih a rak thlak ih Pyusawthi pawl le an sungkua pawl lamlam a tuahmawh ngah. Curuangah Handawari Pyusawthi khua le Cianta Pyusawthi khua ih Pyusawthi sungkua pawl cu an khuathlang ih Hmiauhkhayan Pyusawthi khua ah raltlan in an va relh, tiah Yaw Alin Dan in a tarlang. Kali Kankaw karlak kah awknak hi a sosang ringring lai ih mizan November ni 9 simlam nazi 4 le minit 50 hrawng khalah Tera U Air Base ihsi hung pok jet fighter pakhat in Thilin kiangkap a hel rero tiah thei a si. Nupinu that ih a ruang phil hlotu Saw khuapi kawm ah an hmu. October ni 19 ni ah Saw khuapi ih nupinu that in a ruak phil hlotu misual pahnih cu tuihrawng hi Saw khuapi kiangkap ah tualsungmi pawl in an hmu ih ṭuanvo neitu pawl in kaih ngah tum in hma an la rero tiah thei a si. Magui ramṭhen Saw khuapi Ziya veng ih nupinu Shane Khaw timi that in a taksa par ih hlawnthil an lak hnuah a ruak Saidipi fun ih hlontu ti ruahmi misual pahnih, Ku Phu ih kum 26 mi le Ku Chi Yin Thu kum 25 mi cu tualsung mipi pawl in tuihrawng hi Saw khuapi kiangkap ih an hmel an hmuh leuhleuh ruangah ṭuanvo neitu pawl simin tu hi kai dingah an hawl rero. In ra simtu mi pahnih thum lai an um zo. An pahnih an si ko, tiah in sim hai. Saw khuapi leng ih lo thlam ah an beu a si hmel, tiah tualsungmi ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tualsung media ah an zuk le an thuhla tarlang in a hmutu cun ṭuanvo neitu sim lohli ding a si, tiah theihternak an suah. Tualthattu si an ruahmi pahnih hi palik ihsi suak an si ih an rualpa kai ih thu an suhnak ihsin an thuhla an thei fiang. Chit Yin Thu le Phu I hi Pi Sheng Khaw Wa te ih innsang ih lut suak ringring an si nain tualthahnak a thlen ni ihsin an pahnih in an hlo reprep. Hitin laklawh zetin tualsung thuthang vial kan than lawk ding ih tuizing thotho ah ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl khi kan run peh ding. Zaangfah tein rak ngai peh sak dingah ka run lo sawm a si.